Perpulungen si kelengi Tuhan i bas Yesus Kristus, guna kita ngaloken Kata Dibata i bas paksa enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami bujur man baNdu Tuhan i bas jam paksa enda. Malem ate kami i bas pengarak-ngarak Tuhan, makana lit kami tetap i bas mejuah-juah. Bage pe, o Bapa, kentisik nari ialoken kami me kerna kataNdu si seh man kami, tole pe iberekenNdu kepentaren si rehna i bas Kam nari, gelah alu bage ngasup kami ngangkai kerna kata Tuhan si seh man kami bas wari enda. Jadi nambahi gegeh man kami anak-anakNdu. Bujur Bapa, ertoto kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan i bas Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda ibuat erpalasken Kolose 1 ayat 16. Kolose 1 ayat 16. Iogeken kami kerna Kata Dibata. Sabap arah Ia Dibata njadiken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe i doni, barang si teridah bage pe barang si la teridah. Ikut pe kerina kesah si erkuasa ras merentah. Kerina si nasa lit ijadiken Dibata arah Kristus guna Kristus. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda e me surat Rasul Paulus man perpulungen i Kolose. Aminna gia situhuna perpulungen Kolose enda labo min bekas panteken Paulus, labo Paulus si mantekisa. Tapi igejapken Paulus maka ia pe harus ikut ertanggung jawab guna perpulungen e. Lit piga-piga hal si terjadi i bas perpulungen tupung sada e, makana itulisken Paulus surat enda. Itegaskenna kerna kai si seharusna si ilakoken perpulungen ntah pe makana lit pengangkan perpulungen. Jadi tupung paksa si makana lit turah pengajaren-pengajaren si papak, ntah pe lit guru-guru perguak si nehken pengajaren si papak si la payo ku tengah-tengah perpulungen e. I ja ikatakenna makana guna banci ndatken keselamaten, guna banci nandai Dibata, makana harus perpulungen e ersembah ntah pe nembah man kesah ntah pe kuasa-kuasa si lit i awang-awang, ntah pe banci kataken kuasa-kuasa si deban, si lain arah Dibata si isembah. Janah enda me palasna situhuna Rasul Paulus nehken surat enda man perpulungen. Makana iturikenna, ipersingetkenna, itegaskenna mulihi arah pengogenta i bas wari enda, makana kerina si nasa lit i babo doni enda bekas tinepa Dibata. Kerina si nasa lit itepa Dibata guna kemulian Dibata. Jadi kerinana Dibata nepasa, janah si itepa e tujunna e me guna dirina, guna diri Dibata, guna kemulian Dibata. Enda me situhuna kekelengen ni Tuhan. Ningetkenca man banta, selaku kita kalak si erkiniteken, kalak si tek i tengah-tengah doni enda. Arah kata Dibata i bas paksa enda, si isehken Paulus man perpulungen i Kolose, seh ka me situhuna man banta i bas paksa enda. Makana kepeken isingetken mulihi man banta, diingatkan kembali. Kerina si lit enda, adina sikataken dah kam bagenda, kerina si lit i tengah-tengah doni, termasuk pe dirinta, kinilitenta, bage ka e. Banci kataken dah kam kegeluhenta enda, kinilitenta enda, talenta si lit i bas kita. Bas Dibata nari rehna, labo erkiteken beluhta, jabatenta, banci kataken mungkin ekonomita, kepintarenta, talenta ndai. Harus, adina sinen kata Dibata i bas paksa enda, harus lit pengangkan bas kita, harus lit kesadaran dirinta bahwa itu datangnya dari Tuhan. Dibata e erbansa. Kita enda dah kam tinepa Dibata. Kerina si lit i tengah-tengah doni enda Dibata nepasa. Janah kita itepa Dibata enda, seisi doni itepa Dibata enda guna kemulian Dibata. Adi kata Dibata i bas paksa enda dah kam, la terjeng si teridah nina. Ikut pe kerina kesah si erkuasa ras merentah. Ikut pe kerina kesah si erkuasa ras merentah. Kerina si nasa lit ijadiken Dibata arah Kristus guna Kristus. Alu kesadaren e si tuhuna kekelengen ni Tuhan, makana kita pe selaku anak-anak Dibata, lit pengangkan bas kita bahwa apapun kai pe si lakoken kita e, gunana guna Dibata. Jadi, adi enggo akapndu bage pengangkanta, kegeluhenku e guna Dibata. Kepentarenku enda rehna i bas Dibata nari, tujunna pe guna Dibata, guna kemulian Dibata. Jabatenku enda erkiteken Dibata nge enda merekensa. Janah sura-sura Dibata guna kemulian Dibata. Terdauhen dah kam. Erta-ertangku umpamana. Enda rehna i bas Dibata nari dalam artian kita sadar bahwa apa yang kita miliki pada saat ini, kehidupan kita, itu karena memang kehendak Allah i je. Janah sura-surana pe guna Dibata ka. Adi enggo bage akapndu caranta rukur, enggo lit bage pengangkanta rukur, perukurenta. Me mahan bana ngatakensa, lanai kita rate-ate nggeluh bage ia. Sadar kita bahwa apapun yang ada di tengah-tengah dunia ini, kai pe si lit i bas kita, kai pe si lit i tengah-tengah kegeluhenta enda, Dibata punana, janah kerina e tujunna guna kemulian Dibata. Adi bage carata berpikir, bage carata rukur kekelengen ni Tuhan, la banci lang si tuhuna malem ateta nggeluh i tengah-tengah doni enda, janah bagi kata kami ndai, enggo siangka maka geluhta pe labo banci ate-ateta. Jabatenta, kerina si lit i bas kita. La kita ngenca punana, la kita punana, tapi Dibata punana, rehna i bas Dibata nari, tujunna guna kemulian Dibata. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur isehken kami man bandu Tuhan, Kam si mada kegeluhen kami. Ialoken kami kerna kata Tuhan si seh man kami. Kam ka dage Bapa tetap si ngajari kami, gelah alu bage i bas kami ngaloken kerna kata Tuhan, ngasup ka pe kami naksikenca i tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Bapa, alokenndu dage pertoton kami, erkelangken Jesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin.